zoo sij hawm tshiab na, hnub no ces wb niam ntxawm wb ho tuaj mus yuav ib qho hmoov peeb coj pais do ua fawm kauv noj. Ces ho caum caum saib nrog peb ua fawm kauv noj thiab na. Hmoov peeb coj pais do seb. Yuav cov ntawm no. Ces wb yuav cov hmoov peeb no na, cov no coj pais do fawm kauv noj ces nej sawv daws cov niam txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus ho caum caum saib nrog peb ua fawm kauv noj thiab os. Hnub no ces kuj no no kawg nkaus li, no no pos pos huab tshaj plaws li ces ho yuav los ua ib qho fawm noj na. Yuav plaub hnab xwb tau. Ces wb yuav plaub hnab xwb na, wb yuav plaub hnab. Tau me, kuv muab nyiaj no. Hnub no ces no no heev ces wb tuaj ntawm tab laj thaj caum no heev, tej no ces nrag tshauv tshiab tshis no xwb os hnub no na. Tam no ces niam Koob nkawd ho los hlais dos, hlais dos na, hlais tau peb mam muab kib. Nyob ntawm yus, ntawm no ces peb tsis tau ua noj ces Ua peb noj no, ua rau peb noj yom. Tam no ces nkawd twb tsuam laib nqaij coj los kib li no na. Peb kib nqaij li no ces kib laib nqaij thiab do tas ces peb ho mam li los kiag peb do hmoov peeb na. Hnub no ces peb laj laj rau txhuv zom thiab ces peb cia li do hmoov peeb kib coj los ua tsaug. Peb kib do li no, peb kib do li no tas ces peb muab tsaws ces peb mam li los do cov hmoov peeb. Zeb pem tshoo zom thiab na. Ib leeg cov txuj lom no ces ntxim qab kawg nkaus li na. Ntxim qab tshaj plaws li. Sawv daws ho caum caum saib nrog peb ua ke thiab na, saib peb ua tau li, yuav qab li cas. Ces peb yuav los do cov hmoov peeb no na. Sawv daws caum caum saib nrog peb ua fawm kauv no thiab os. Xyov nej ua li cas na, peb ces tsis paub ua thiab ces peb kuj ua li no thiab xwb. Thwb no, ib yam ob hnab. Mam li yeem dej rau. Tam no ces peb, tam no ces yuav los yeem dej rau na, yeem. Peb tos ob hnab ua ntej, tos ob hnab ua ntej mam li hais tas no ces mam tos dua na. Yim, na, tas tas na, tos me me. Ob hnab no ces peb tos 10 khob na. Ob hnab peeb ces do hliv 10 khob dej, yeem 10 khob dej rau. Thib no ces peb cia tus me nyuam ntxhais no hais rau peb noj na. Nws txawj txawj hais fawm kauv li thiab. Peb hais yias xwb na, peb hais rau hauv yias na. Me noog ua lub txeej na, hais rau yias ces siv niam Kub nkawd lub taus kev no hais xwb. Tso ntawm koj niam kub mus ua. Saib peb hais fawm kauv ke na. Tam no ces peb hais na, hais li no xwb. Peb ua saum yias no xwb. Peb twb yuav noj tam sim no. Peb hais tso daim nplooj no xwb na, hais tso daim nplooj no thiaj li tsis tshua kub thiab. Laib tam sim no ntag ho. Tub Phob tseem tos peb mus rau dej tid, peb twb yuav noj tam sim no. Ces yias no ces kuj hais sai sai kawg nkaus li. Tsis pom qab liam rau poj niam mas ib ntus tseem los niam liam rau yus niam ces yus niam mas niam ceev nkaus thiab. Peb coob kawg nkaus no no. Phooj ywg tuaj saib peb thiab, phooj ywg tuaj pw tau ib hmos, ces tuaj saib peb thiab ces peb hnub no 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 thiab ces peb los fawm noj. Kuj sai kawg na. Ua me ntxawm txhob kov kov, cia niam kub mus ua xwb na. Me ntxhais mam tsij mus ntxuav tes xwb pab. Txhob rawm tsis tes tsis tau huv mas lab mus xav. Peb saj seb qab li cas thiab, seb puas tau do puas laib haus. Koob mus tau saj, koob saj. Qab kawg li. Peb hais no xwb, nej leej twg ho, cov phooj ywg sawv daws leej twg ho paub hais li cas kuj qhia peb thiab na. Peb ces peb kuj hais li no xwb. Me ntxawm txhob mus nyob ze ze heev ntawm koj. Muab koj lub txoj koob thab, kuv mam li ib rau pog ntawd. Hais mas yuav tsum yog yus hais yus xwb zoo dua. Ho txiav yeeb los yog lwm tus kom koj txiav tsis laib thiab. Koj txiav koj xwb. Peb nyob hauv tsev mov no ces lawv kuj tham coob coob ces qw kawg li thiab, thov txim thiab na. Koj cov haus yeeb kiag no, yog txiav yus zoo ib yam li Vam Ntxoov Pov no, txiav nws txiav laib. Tsis muaj neeg kom nws txiav, tab sis nws txiav. Hais laib ceev tas tas, hais yias no ces hais ceev, yog hais tau kev no thiab ces hais ceev kawg. Siv theej ces twb tsis tshua ceev npaum li no. Siv theej ces tsis tshua ceev, siv theej ces thiab thaum theej kuj muaj qhov dub dub thiab ces nws tsis tshua ceev, tau kev no ceev kawg nkaus li. Tib pliag zog nqa hlo, tib pliag zog nqa hlo. Wb tuaj de maj naus coj pais ua kua txob noj na. Maj naus txi ntau ntau kawg nkaus li. Tos me me ntxawm, txi ntau kawg li, tib co daj daj twb ntxim qab heev li os. Ob hnub ib mas ncw tshaj plaws na, tab sis neeg me nyuam yaus kuj de heev thiab, ces zaj hauv qab no kuj tseem ncw kawg li. Me ntxhais koj de puas laib mas? Ces kuv tus ntxhais tuaj de. Zoo na, zoo na. Tos me, tos me, me nkauj ntxawm. Ces kuv cia kuv tus ntxhais de na, txi txi kawg nkaus li. De laib lawm, de laib lub maj naus na. Txi, lub me me tsis de, txi tshaj plaws li. Tib co maj naus mas hlawv kawg nkaus li na. Maj naus. Koj de laib maj naus mus ua dab tsi os? Pais de laib maj naus ces wb pais ua kua txob no. Koj tsis yam nkaus na, koj tau dab tsi no koj yuav tau thiab qhov nrauj txiv xwb mas, thiaj npau taws lo lus no thiaj khiav. Thiaj tawm plaws hauv tsev, thiaj tsav tsheb khiav lawm, nws txiv tias, koj ces koj niam tsav tsheb khiav seb ua cas. Nws thiaj khiav lawm ib hmos, yog npe hu tus tuaj nrog kuv tham tias no, ntawd yog 10 moos, npe wb tham txog 11 moos. Npe thiaj tias, tais nyib, hmo no tam no nyob tim no kuv tom kev lawm na, kuv nyob hauv tsheb nrog koj tham xwb, kuv tham yuav kaj ntug no ces kuv ncaj qha rau ntawm kuv qhov chaw hauj lwm xwb mas, kuv niag phob thaub kuv xov tooj tuaj tas no kuv thab tais thiab kav liam lawv. No lawv thiaj ntshai thiaj hu xov tooj rau Maum Nyo du lug es Maum Nyo du lug, Maum Nyo lawv mas hu xov tooj rau no, npe thiaj teb Maum Nyo tias, npe khiav xwb mas, ntshai npe tus txiv quaj ib pliag. Tus txiv quaj ib pliag, npe tus txiv thiaj li cem npe tus tub kom los lav leej niam, npe thiaj tias nws lav lav kuv no, nws txiv khoom lav lav kuv, nws faj kuv tim qab ntuj nws lam lav kuv xwb na. 19 xyoo ces tiav hluas ntag. Noob ntim rau thwj no no. Luag tsis hais li ntawd tiag las. Zoo li nyob puag saum puas yub los ces koj tig saib los puag ntawm ntsej muag. Me noob txoj phom qhov rooj me noob. Hais saum no ces mam nqa los hliv rau hauv no, ib qho nyob ib qho li ces, ib yam nyob ib qho ces yees laib tsis tshua pom zoo li na. Hais yias li no ces kuj laiv zoo nkauj kawg nkaus li. Hnub no muaj ua theem thiab ces. No no mas ua fam kauv no kuj qab kawg nkaus li na. Peb hais yias no lub yias dub dub li no ces hais nws thiaj tsis khub na. Peb peb leeg no los peb ib hlis no peb tua pem peb zaug rau koj thiab. Sai kawg nkaus li, peb siv nkev no xwb ces sai tshaj plaws li. Siv nkev no mas thiaj sai na, siv theem tsis tshua sai. Yog yuav them nej peb leeg no ces lub hli no koj them, lub hli tod tus tod them, yog nej sib koom ces ua ntawd xwb. Peb hlis ces nej peb leeg them txhua ces mam rov qab los tab nej mam tab siav. Nej hais tias nej them ib lub hlis nej them peb leeg es txog thaum kuv tua neeg ces zoo lawm, muab peb lub mas xis mus ua peb lub mas xis tuaj yog los kam na. Txawm tus tod los koj yeej yuav tod npe, yuav tod ntawd no koj yeej yuav nkag ces nkag tsis tau coob los zoo na. Ib lwm txais ntawd ne. Tuaj dab tsi kawm? Maiv Koj nkawd zoo nkaus, nkawd kom nkawd niag muam them pob kas thais tid zoo nkaus niag twb poob nyiaj ntau txog xya yim phav los. 5 phav dollar los yog na. Nkawd los them zoo no rau niag muam xwb ne. Cov txuj lom no kuj qab kawg nkaus li. Twb yuav tau ib xyoo no es kuv twb ntshai tsam tuaj txog puag nram Ua li no, pub thawj no ces tev kiag ib daig li no lawm. Tsaug. Lub sij hawm kuv tis no qau lub laj heev. Niaj no niam tau hu niam tais yawm txiv. Peb hais tau mus no xwb ces twb yuav tas ob hnab peb thiab. Tshuav me ntsis saud. Yog tias yus zov yus mas zov li peb coob coob thiab ces yus zov yus ces zov li peb lus mas thiaj txaus noj na peb na. Koj pab ua kuv mam li kauv tuaj. No ces peb ua tau ces rau rau lawv cov txiv neej noj ntej thiab niam thiab txiv thiab nyib lawv thiab dab laug nyib kawm tuaj thiab ces lawv sawv daws noj ntej na. Tag kis peb mam pais. Nrog peb noj phooj ywg sawv daws. Tau deb qab tas zog li os. Nplias Nuv Vaj. Nplias. Tias nplias. Nplias lawv ua txij ntua ntawm qhov, nplias txiv lawv ua txij ntua ntawm qhov peb lub tsev no peb mus poob nthav dej ntawd tsav yog pem no. Coob no noj ces qab tshaj plaws na. Lawv ua kiag ib lub tsev rau ntawm qhov thaum peb ua thiab tuaj. Peb ho tsis ua peb lub tiaj tauj niam. Ntsuab no tes kuv ntxuav cas koj nchuav tsis zoo nchuav li. Niam mas twb muab au kiag lawm thiab. Kuv thiaj hais thaum lub pas ntses ntawd, lub nyuam pas ntses no. Puas qab me ntxawm? Niaj hnub no peb tseem ua tau lub pas ntses ntawd tab sis mas lawv muab av hais tsis peb ua tsis laij. Kom nej pom sawv daws loj tiag tiag. No. Qhov tsis muaj tus kab tsuas ntawd yog. Lawv tsis pub fawm kauv koj noj no. Txhob muaj noj, nws mob taub hau tsawv, mob taub hau. Taub hau no ces nws noj tau no. Koj yam muaj mob ces koj noj na. Pom no ntsim tsis tau. Ntsim pom li. Koj yuav haus dej ntawd los. Tso. Ntsim ab ntsuab twb tsis noj, ab ntsuab noj tsis tau tsim. Ab ntsuab twb noj tsis tau li ab qhas na. Noj na. Pais deb deb, leej twg mus, Xwm Pheej mus los? Zeb lawv ntshe lawv tsis kawm ntawv yom. Nyab nej ua fawm tsis lab khwv. Yog li os, ne, muaj ib ne ne.